Hello guys, and once again I'm back with the another video. আজিতো সাথী মহান না এইটো SLR members খান একজন সাথী আছে তালা r15 লা কিবা চেঞ্জ করব কইনা তালা এইটো মিরর না এইটো চেঞ্জ করব কইনা মহান ডিমাপুর যাব কইনা প্ল্যান কৰিছে আজি এইটো তাইলা r15 v3 দে এইটো r1 লা এইটো সাইড মিরর লাগাব কইনা মহান যাবলে প্ল্যান কৰি আছে তো এতিয়া মই এতিয়া টাউনতে আছে তো টাউনলৈ যাব টাউনলৈ পুঞ্চুৱা হৈছে মানে কি লতে এতিয়া জলদি পৰা ওলাই যাব So এতিয়া মহান ওলাই যাও তো ভিডিও চাই দেখবি দে see you on the way চলো চলো
ए सुकोबी पुंजिसले स्क्वाड मेम्बरला बाइक तो पाइ दिसु तो मालिक এতিয়া চকুবি পুঞ্জিছে তো মহান এতিয়া অলপ বুক লাগি আছে না কিবা কিবি খাই না আৰু ওলাই যাওঁ না মহান তো হয় এনেকুৱা হৈছে কৈছিলে এইটো মানুহ ঐ পাৰ্লি কি কৰি আছ তই ইয়াতে চলো Taiko bunjina ase taiko la petrol pump dena taiko petrol pump ede edo satila divi color gusau koina nele to inika dangor awas dangor pra jisukle to no do na ne malik dia divi color gusau le sai na o a chenda do so ide amokan ide church road tena church road aina se to mk motor koina na ite bike la saman kan ido gears kan na to lole so ite bitor de sabi so pai do na mohana ido helmets kan loe stats company exor company kan la na ido wan so baje de na moi do itu de chugo jaina as de aro apni ana bi sabi de ki lagina so pai je de ido sabi empty la ido winglet to li pai jo sabi do na winglet do empty la aro keychains kan hobi aro edo ede mobile kan na mutul brand la itu kan uli so pai jo ede na aro ede sadi itu size edo Akrapovic exhaust na itu pura ede itu bend pipe with bend pipe pa ase to itu size aro itu kan sabi itu frame slider aro itu clutch itu moxie lever na aro itu ase tail tidy kan ase itu na aro itu r1 la kiba side mirror na itu size sadi kan lole r1 la na itu na itu la price to 25 pra pa ase itu na ai jawi ede saman khan do man bishi na thakile sob usable saman khan pai jo ede na ki mohan lage modification karne to itula saman khan sob pai jo ede aro ede exhaust khan bi ase tinta piece lagise ekta to sati pra lish na ita to exhaust lagai nai kaam nai kile bole dhura zuru as na to daw to se do ida pura bargaining jule ase ede Asin nas agi to kotha korise duita ase to dada likibina nai among kotha korise likibina kotha mani bi apni pot dikha moromra likibina oi bhai moromra kois moi na par gone bhai tohan ek request kare red flag di mat gurna par so ide itu sadila itu kiba exhaust to test kuro koina na exhaust test kuro koina ide bend pipe khan laga ase mohan to ide size o db killer with db killer laga na size first Akrapovic class de db killer na laga na lagaw na first na lagai na ase laga na bitor de
ওই তোলা গালি না আৰু চলো সাউন্ড টেস্ট কৰি চাওঁ সো এতিয়া ডিবি কিলাৰ লগাই না এইটো ট্ৰিপল এক্সিস্টাৰ না অ সব হৈছে ট্ৰিপল এক্সিস্টাৰ আছে দেই টমেটো উইথ বেণ্ড পাইপ এইটো কষ্টটো কিমান আছিলে 4500 তো কোন লাগলি মন আছে না ইয়াতে এইটো চাৰ্চ ৰোডতে আছে দেই এইটো জেগাটো দোকান ইয়াতে আছে এইটো MK Motors কয় না ইউ কেন কাম এণ্ড চেক আউট IC project MotoGP exhaust technology SC project এটা with DB killer itu berapa itu palas itu itu lawas শুনো ya Allah wala SC project বুঝছেন চলো So, হয় এতিয়া ভিডিঅ'টো ইমান দেৰি ৰাখিব না ভিডিঅ'টো ইমান দেৰি ৰাখিব আজি সামান খান চব ক্লিন আছে দে এইটো মান এইটোতো নেক্সট ভিডিঅ'তে দেখিব দে আপুনি খান না এইটো সামান খান চাই পুৰা কাষ্টমাইজ কৰিলা সামান খান আছে এইটো না উইংলেট আৰু মাস্ক আৰু এইটো ফ্ৰেম স্লাইডাৰ খান না এইটোতো কালি নহ'লে পৰশু মোক কাষ্টমাইজ কৰি লৈছে এইটো টাইমতে আপুনি খান চাব পাৰিব তো ষ্টে টিউন ফৰ দ্য মডিফিকেশ্যন আৰু মডিফাইড হ'লে বাইকটো এইটো আছে দে V3 চাদিলা না পুৰা বেচা পইনা আছে এতিয়া এইটো কিবা এক্সজষ্ট টেষ্ট কৰিবৰ কাৰণে খুলিছ না তো এতিয়া এইটো লগাব আৰু মহান বি জলদি যাই যাওঁ so see you guys in the next video day bye bye